Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koumor cánti, zettót musolman ókkole kolma foré, héçe bútore bicí issá fai zagói. Híyor mazé bicí issá fai zagói, lekin maincé nofúne. Allar uore iman ano, Allar Rosulor uore iman ano, Allar kitabor uore iman ano, Allar dinor uore iman ano, Allar firista ókkolor uore iman ano, mori baade ziyata gorí hácor kiyamot óibo de inor uore iman ano. Inor uore beggúne iman ane, lekin nomaz san no foré bas. Tui baki buzó iman hoddúr mozbut diya. Hétolla cánti zeçé tuar maincé héçe nái, honódin uddá ói no fare. Ocántir zaga duniyai, cántir zaga óiye dé Allar dorbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.